Y nadie había suspendido la corrida. Y yo aquí aguantando, o sea, mojado hasta los... ¡buah! Y Navalón, ¡échamelo! ¡Échamelo! Y yo aquí en la puerta y digo, que no veo, que no han dado el permiso. ¿no? Y el delegado de la autoridad decía, pues si lo echa, lo echa. Porque él tampoco veía, no había comunicación telefónica con arriba. Y me dice, luego cuando se iba, dice, me lo tenías que haber echado.